Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi qad akhraja nata'ijal fikri li arbabil hijab. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadinil Mustafa wa ala alihi ahli sidqi wal wafa, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Sadaqallahul azim. Wa qala bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduhan nasu wal hijaratu 'alaiha malaikatun wiladun shidadun la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim wa nahnu ala zalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qala nabiyuna Muhammad, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Wa qala aydan, sayati zamanun ala ummati la yabqa minal islami illa ismu wa la yabqa minal qur'ani illa rasmu wa masajiduhum amiratun wa hiya kharabun minal huda wa ulama'uhum syarru man tahta adinis sama min indihim takhrujul fitanu wa fihim ta'ud. Al-Mukarramun wal Mukhtaramun, yang mulia, yang sama-sama kita hormati dan Allah muliakan, segenap para alimil ulama, para kiai, para kesepuhan, tokoh agama, pimpinan-pimpinan pondok pesantren, pimpinan-pimpinan majelis taklim yang hadir pada malam ini. Mohon maaf tidak saya sebutkan satu persatu, mudah-mudahan tidak mengurangi rasa hormat dan ta'zim saya. Terutama mangga urang sami-sami doakeun mudah-mudahan guru-guru urang, sepuh-sepuh urang sing ditambih panjang yuswana Allah Subhanahu wa taala. Ditambih keberkahan sareng kemuliaan salamina di dunia dugikeun ka akhirat, amin. Di tukang ibu-ibu can ngaminan ya. Sarak nu hareup bungkul sakali deui doakeun guru-guru urang, sepuh-sepuh urang sing ditambah-tambah panjang umurna ku Allah Subhanahu wa taala. Eta mah amin kapaksa ka ciri. Akhirul kiram, pimpinan acara, para qori yang telah membacakan ayat-ayat suci Al-Qur'an
segenap para panitia penyelenggara peringatan Maulid Nabi kita Nabi besar Muhammad, dan seluruh lapisan masyarakat Serang Hijau beserta para donatur yang telah menyisihkan sebagian hartanya diinfakkan untuk membantu terlaksananya acara pengajian peringatan Maulid Nabi di malam ini. Mudah-mudahan langkah perjuangan dan pengorbanannya dibalas Allah dengan pahala yang berlipat ganda dari dunia sampai akhirat. Amin. Aparatur pemerintah, Bapak RT, Bapak RW, Bapak Lurah, Bapak Camat beserta Ibu, tak lupa guru kami tercinta Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Dr. Bagus. Alhamdulillah beliau bisa hadir pada malam ini, walaupun beliau banyak sekali kegiatan yang harus dilaksanakan di malam ini. Wasilah mantena ngahubungi simkuring di Bogor. Alhamdulillah biasa terpang di naungi iya kaladan idin salam ridwan Allah subhanahu wa ta'ala. Doakan kurang sadayana mudah-mudahan mantena sing dipanjangkan umurna, disehatkan jasmani sareng rohanina, ditambah-tambah kemuliaan dan keberkahan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Apa yang beliau cita-citakan dikabul Allah subhanahu wa ta'ala. Yang saya muliakan bapak-bapak haji, ibu-ibu hajah, calon haji, calon hajah, calon-calon tamu Allah subhanahu wa ta'ala. Saya doakan yang belum berangkat ibadah haji, mudah-mudahan ada panggilan dari Allah untuk melaksanakan ibadah haji. Hayang ibu naik haji, tidak hadiah keharap. Hayang aing naikkan haji Pak. Hayang aing daftar henteu. Ini tidak ada bedanya seperti orang meriang berangkat ke puskesmas. Datang ke puskesmas, duduk di bangku, daftar enggak ke loket, kira-kira dipanggil enggak sama dokter? Tong nyalahkeun dokter, ada orang ngacan daftar, betul. Jadi ibu saya belum punya uangnya, jangan dulu daftar ke yayasan, ke KBIH, sok daftar heula ke Gusti Allah. Allah yang punya Mekah, Allah yang punya Madinah, Allah yang menghidupkan kita, Allah yang memberikan rizki kepada kita. Urang mah tinggal mentana sing khusyuk, sing tawadu, sing istiqamah. Ulama salah sahiji waktu diijabah doa itu adalah nisful lail, tengah malam. Sok harudang di penting dara. Alhamdulillah sok acarai kalau dua pagi hungkul. Tadi kanyawan penyakitna wer biih teu ngisang-ngisang aja. Tapi sim kuring yakin insyaallah orang sini rajin bangun malam salat sunat tahajud. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Kedua, DKM Masjid Nurul Hasanah beserta jajaran yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala, para pemuda, pemudi, santriyin wa santriat rahimakumullah. Dipayun salaku tata kehormatan di agama orang mulia, bangga orang sami-sami muji syukur heula ka Gusti Allah dengan ucapan alhamdulillah. Orang masih dipanjangkan umur, sehat walafiat, masih diberikan anugerah kesempatan waktu Gusti Allah bermilari kariduan Allah subhanahu wa ta'ala dengan menghadiri acara pengajian peringatan Maulid Nabi di malam ini. Mudah-mudahan kumpul ngariungna orang sadayana di tempat memulia ieu sehingga jantenkeun wasilah sareng sababiah turuna rahmat panghampura serta ridho Allah ke urang sadayana. Salawat dan salam semoga tercurah limpah ruahkan kepada baginda alam yang mulia, Nabi kita, Nabi besar Muhammad. Tak lupa kepada para keluarga, para sahabat, dan kita semua yang telah mengikrarkan diri sebagai umatnya. Mudah-mudahan diaku jadi umat Kangjeng Rasulullah di dunia demikian ke akhirat, kenging syafaatul uzma'nya nanti di yaumil qiyamah. Amin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam masih dalam kandungan ibundanya Siti Aminah. Baru usia 2 bulan dalam kandungan ibundanya, ayahandanya sudah meninggal dunia, Sayyid Abdullah. Nabi lahir ke alam dunia usia 6 tahun. Nabi dibawa berziarah ke makam ayahandanya oleh ibundanya di Abwa. Abwa itu kalau nggak salah pertengahan antara Mekah dan Madinah. Selesai berziarah ke makam ayahnya,
ibundanya pun sama, Sayyidatuna Aminah meninggal dunia. Yuswa Kangjeng Rasul genep tahun, tos janten yatim piatu, sudah tidak punya ayah, tidak punya ibu. Akhirnya saha mengurus Kangjeng Nabi, Nabi diurus ku akina, ku Sayyid Abdul Muthalib. Makanya geni kaprah, rek di Banten, di Serang, rek di Bogor, di mana baik, ketika ada anak ditinggal meninggal oleh kedua orang tuanya, geus jadi yatim piatu, lamun aki ninina aya keneh pasti sok diurus ku akina ku ninina leres. Makanya di Bogor mah aya bahasa sok leuwih nyaah ka incu tibatan ka anak we. Bah eta boga cocoan diteukeun wae jeung saha jeung incu. Eta emak kadaharan dikeleran diteukeun wae jeung saha jeung incu. Incu we dipikirkeun teh. Nabi kakaruhun urang mah baheula lamun aronangan ke tempat hajatan, lamun berangkat ke pengajian, teu leupas sok nyandak carecek sapu tangan. Anu hajat eueuh buru-buru amparkeun papais wajib ali buntal wal asupkeun kana kutangna. Dibalik onangan cek salakina umisnya balik onangan kutangsia jadi ngagedean kitu eta. Pas dibukakeun aya wajib jeung ali horeng inget ka incu, saking sayangnya kepada cucu. Alhamdulillah 2 tahun ngurus Nabi, sama kakeknya pun meninggal dunia. Sayyid Abdul Muthalib meninggalkan Rasulullah. Nabi usia 8 tahun sudah tidak punya ibu, tidak punya ayah, kakek pun meninggalkannya. Akhirnya Kangjeng Nabi diurus oleh paman tercintanya Sayyid Abu Thalib, adiknya Sayyid Abdullah. Di masa kepengurusan Sayyid Abu Thalib, disitulah Nabi banyak mendapatkan pengalaman hidup. Nabi dididik menjadi pribadi yang mandiri, pribadi yang tangguh, sehingga Rasulullah pernah diajar ngepar, cek urang Bogor mah ngangon doma. Nabi bukan tipe manusia yang malas. Dari kecil sudah dididik menjadi manusia yang hebat, manusia yang rajin. Dibawa oleh pamannya, dewasa sedikit, Nabi diajar berniaga, dagang ke negeri Syam, mengambil dagangan dari seorang saudagar kaya di Mekah, perempuan seorang janda yang bernama Khadijah binti Khuwailid. Nabi mengambil dagangan dari Siti Khadijah dengan pamannya, berangkat ke negeri Syam berdagang di sana. Setiap pulang disetorin ke Siti Khadijah dengan keuntungan yang sangat besar. Semakin hari harta Siti Khadijah semakin berlimpah, semakin banyak. Akhirnya Siti Khadijah penasaran, ini Muhammad bagaimana sih cara dagangnya, bagaimana sih cara menawarkan dagangan, menghadapi konsumen seperti apa. Setiap setor besar untungnya, jujurnya bukan main. Coba kamu lihat ke sana, perhatikan, ternyata Nabi menghadapi orang-orang yang belanja dagangannya dengan penuh sabar dan ramah. Nabi setorkan ke Siti Khadijah, tidak pernah mengkorupsi walaupun hanya 1 rupiah saja. Jujurnya Rasulullah, sehingga semakin hari Siti Khadijah hatinya semakin tertarik kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi. Usia Rasulullah 25 tahun, Siti Khadijah usia 40 tahun. Akhirnya sudah tidak bisa lagi menahan dan membendung rasa cintanya kepada Nabi, maka Siti Khadijah memaksakan untuk melamar Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan Nabi yang melamar Siti Khadijah, tetapi Siti Khadijah yang melamar Rasulullah. Sehingga ketika diterima oleh Nabi dan keluarganya setelah dinikahi oleh Rasulullah, terjadi polemik besar di Mekah. Mulai datang omongan-omongan miring dari orang-orang yang benci dengan Nabi, yang merasa hasud dengan Rasulullah, di hatinya tidak bersih. Kenapa? Mereka katakan Muhammad materialistis, menikah dengan Khadijah karena ingin menguasai hartanya, padahal tidak sedikit pun dalam hati Rasulullah punya tujuan ke sana. Makanya Siti Khadijah yang melamar Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Setelah menjadi istrinya Nabi, disinilah terlihat akhlak Siti Khadijah yang sangat mulia. Apalagi ketika Rasulullah mulai datang panggilan dari Allah, Nabi setiap hari naik ke Jabal Nur.
Di Jabal Nur di atas Nabi turun sedikit, di sana ada gua Hira. Tanya sama Abah Haji, Ma Haji, Bu Haji, Cah Haji, Kang Haji yang sudah berangkat ibadah haji dan umrah. Bisa kita bayangkan, sekali saja kita naik Jabal Nur, wajah kita pucat langsung seperti tidak ada darahnya. Kenapa? Saking capeknya, saking tingginya menapaki tangga menuju gua Hira. Betul. Bahkan tidak sedikit, walaupun orangnya masih hebat, masih muda, tenaga masih gagah, sampai tengah gak kuat balik lagi ke bawah. Sekarang sudah enak, ada anak tangganya. Dulu di zaman Rasulullah belum ada. Nabi menapaki batu-batu, teping-teping, naik ke atas. Setiap hari Nabi naik turun Jabal Nur. Bisa kita bayangkan tenaga Nabi seperti apa hebatnya. Maka satu saat datang malaikat Jibril alaihissalam, diperintah Allah untuk menyampaikan wahyu kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Surah Al-Alaq ayat 1 sampai 5. Muhammad, Iqra. Nabi disuruh baca oleh malaikat Jibril, bengong. Muhammad, Iqra. 2 kali bengong gene wae. Iqra ya Muhammad, baca oleh Muhammad. Nabi jawab, ma ana biqari ya Jibril. Apa yang harus aku baca ya Jibril? Kenapa Nabi tidak langsung baca? Kenapa Nabi nggak ulang? Malaikat Jibril temere buku, temere catatan, tidak ada tulisan apapun, tidak ada kertas selembar pun. Sedangkan nyuruh kepada Nabi Muhammad, baca, baca ya Muhammad, baca ya Muhammad. Nabi tanya, ma ana biqari ya Jibril, apa yang harus aku baca wahai Jibril? Jibril jawab, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam. Turun Rasulullah dari Jabal Nur, datang ke kota Mekah. Maka Nabi mulai berdakwah secara sembunyi-sembunyi, mendakwahkan agama Allah. Yang pertama beriman kepada Allah, istri tercintanya Siti Khadijah Al-Kubra. Bagirna Siti Khadijah setiap hari menawarkan hartanya kepada Nabi. Ya Rasulullah, ya Nabi Allah, ambil semua harta saya, jangan disisakan ya Rasulullah, pakai untuk li'i'la'i kalimatillah, untuk mendakwahkan, mensiarkan agama Allah subhanahu wa ta'ala. Bagirna Siti Khadijah. Ayam mual kira-kira ibu-ibu di dia sehingga Siti Khadijah. Susah Pak, se-Indonesia mungkin belum pernah ketemu satupun seperti Siti Khadijah. Disuruh dihabiskan hartanya. Bahkan yang namanya saudagar paling kaya, hartanya paling banyak. Siti Khadijah ketika akan meninggal dunia, baju yang terakhir dipakai Siti Khadijah itu sudah ada 80 tambalan. Bayangkan, wanita paling kaya, saudagar paling kaya di Mekah, waktu mau meninggalnya hartanya sudah habis, baju yang dipakai satu-satunya sudah ada 80 tambalan. Subhan, soek tambal deui, soek tambal deui, soek tambal deui. Siti Khadijah yakin dengan yang disampaikan Rasulullah, mana kosomalun min sodakotin, tidak akan berkurang harta yang disedekahkan. Tidak pernah ada cerita orang miskin gara-gara pulang ibadah haji, orang melarat gara-gara mengeluarkan zakat. Justru semakin banyak harta diinfakkan di jalan Allah, akan semakin banyak pahala dan keberkahan dari Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Rabbal. Hanya penyakit di akhir zaman, banyak manusia yang kena penyakit al-bakhil. Mereka jahe pantat kuningan, buntut kasiran, mereka hese cap jahe. Ketinggalin talamun poe Jumaah Pak, nih besok kelihatan koropak liwat sok aya nu pura-pura nunutan. Liwat koropak cenghar deui beunta deui matana. Ini tangan tidak ada matanya, tapi giliran mau sedekah tahuan Pak. Di kantong aya duit 3 rupa, 10.000, 5.000 jeung 1.000. Pas aya koropak liwat kodok kana kantong dicabakan, heuras 10.000 gede teuing ah. Nah, iya lepek 5.000. Nah, iya pang lepek na ya 1.000. Itu ditinggali heula, ambil, masukin keropak lewat, lihat ke kantong yang 10.000 yang kagak ada. Bubar ngaji batur geus baralik nepi ka imahna ieu mah nu hiji campelu we diuk karepeun lawang panto masjid.
Cek DKM kunaon mang teu balik cicing wae salah ngasupkeun duit rek tukeran deui astagfirullahaladzim. Nauzubillah min. Padahal kalau kita ikhlas biar kecil insya Allah besar pahalanya. Amin. Tuhnya ibu ikhlas nggak ngaji malam ini? Ikhlas bapak insya Allah sama. Ketinggalan calik lagi anteng mau ikhlas mah. Ada kadang-kadang orang nggak biasa ngaji lama baru duduk sebentar saja pantat sudah gatel panas. Saat isen gusar geser nengan sendal pura-pura kacai korolos Bali panghelana. Sok aya pangajian ibu-ibu nu kos kitu nya. Ya datang ka imah bantu imah can dibuka tiung lalu pasang ti heula hareudang. Aya nu kitu aya. Alung-alungkeun blower kana kastop. Nya beres mukaan tiung aya RT namu. Assalamualaikum ngintip di jendela. Aya Pak RT. Nyapak sirah sebagai tiung era rek nyamperkeun RT nyoba tiung tina kastop meuni pede bari lempang dijampret teu dicileuk heula nya tiung nalesang murag duka copot sempak salakina pengplekeun da sirah ai bogakeun panto RT bari tumpul seserian eta RT urang si RT datang-datang seserian wae eta na kaca tingali pas nyileuk kana kaca innalillahi menci panto teu kaluar deui tauzubillah ini. Ya banyak pahala umat Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Makanya Nabi sampaikan, umatku walaupun hidupnya tidak sepanjang umat-umat terdahulu, tidak selama umat-umat terdahulu hidup dalam dunianya, walaupun sebentar, tapi ketika mereka beriman kepada Allah dan Rasulnya, melaksanakan ibadah dengan ikhlas, pahalanya dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini mulianya umat Nabi Muhammad dibandingkan dengan umat-umat terdahulu. Bayangkan ibu, bapak jamaah yang dimuliakan Allah. Nabi Adam saja di kitab Fawaidul Mu'in di sana dijelaskan tinggi badannya saja Nabi Adam itu 63 hasta. Lamun rek rajin ngameteran di zaman ayeuna kira-kira 30 meter. Bisi ibu bapak hayang terang 30 meter, tiang listrik di pinggir jalan itu 10 meter bu. Berarti Nabi Adam tingginya 3 lipat tiang listrik, lebar dadanya 12 meter. Ibu-ibu kabayang eta segede naon teu nyaho eta mah. Eueuh na kitabna teu dijelaskeun. Umurnya saja 935 tahun, panjang umurnya. Tapi umat Nabi Muhammad sekarang cari yang usia lebih dari 100 tahun saja sudah agak sulit, betul Pak? Rata-rata sekarang di bawah 100 tahun. Mungkin karuhun urang baheula aya kene anu 110, 105 tahun, 115, 120, betul. Sekarang cari yang lebih dari 100 tahun sudah agak sulit. Tapi walaupun hidupnya tidak selama umat dahulu, ketika melaksanakan ibadah pahalanya dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Bukan berarti umat-umat terdahulu tidak mendapatkan pahala. Bukan berarti Nabi yang sebelum Nabi Muhammad tidak dimuliakan Allah. Semua sudah mendapatkan kemuliaan Allah. Bahkan Nabi Adam setelah diciptakan gua Allah langsung ditempatkan di alam surga. Doa Allah bismillahirrahmanirrahim. Wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjukal jannah وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. Alhamdulillah genahan deh bu. Alhamdulillah sakieu mah genahan abdinya. Ieu teh kori di Bogor baheula. Saya pernah ikut MTQ tingkat anak-anak tahun 91 masih kanak-kanak waktu itu. Di Kabupaten Bogor kurang langkung aya 100 peserta Pak. Alhamdulillah saya jadi juara pertama. Alhamdulillah. Naon sababna? Nu 88 teu datang hiji-hiji acan. Matak alhamdulillah jadi juara kahiji. Doa Allah Adam garasian tu surga ku anjeun jeung ku pamajikan anjeun. Silakan makan di makanan yang ada di surga. Semua fasilitas surga dipersilakan oleh Allah
untuk dinikmati oleh Nabi Adam alaihissalam. Hanya satu yang dilarang oleh Allah, wala taqraba hadhihi syajarah. Engkau berdua jangan coba-coba mendekati satu pohon ini. Dalam kitab disebutkan syajaratul khintah. Dan ternyata ketika Allah ciptakan Nabi Adam, setelah Nabi Adam diciptakan Allah, seluruh malaikat termasuk Ijazil Allah perintahkan untuk sujud kepada Nabi Adam alaihissalam sebagai bentuk penghormatan. Ini perintah Allah. Fasajadu, sujud sedaya malaikat illa iblis, kecuali iblis tidak sujud. Iblis ditanya, "Wallah, iblis, kunaon saya sujud ke Nabi Adam?" Cek iblis, "Gusti, ana khairun minhu." Saya lebih mulia dari Adam. Saya lebih baik dari Adam. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Saya diciptakan dari api, Adam dari tanah. Masa api harus sujud sama tanah? Iblis takabur, iblis sombong, akhirnya iblis diusir di surga ku Allah. Dawuh Allah, "Fakhruj minha fa innaka rajim." Keluar kamu dari surga, kamu dikutuk, kamu dilaknat. Dasar iblis takabur, dasar iblis sombong, diusir ku Allah di surga. Lain buru-buru minta maaf ka Gusti Allah, kalakah boga pamenta. Ieu bang kawarana iblis teh gitu, Pak. Cek iblis, "Gusti, mangga rek diusir di surga mah, saya akan keluar dari surga. Hanya sebelum saya keluar dari surga, saya punya permohonan terlebih dahulu." Hayang naon dia cek Allah? Wayahna cenah Gusti, abdi ulah waka dimautkeun sehingga datang poe kiamat. Iblis minta ingin dipanjangkan umurnya sampai hari kiamat. Diusir di surga, dikeluarkan. Mental di surga. Karena iblis cerdas, iblis pintar, iblis bisa masuk lagi ke surga. Ada berita di surga ada satu pohon yang tidak boleh dideketin sama Nabi Adam dan Siti Hawa. Cek iblis, kesempatan aing keur ngahasut Adam. Naik iblis ke itu pohon. Iblis cicingna tangkal di luhur, Nabi Adam liwat jeung Siti Hawa. Lihat di pohon ada makhluk, kata Nabi Adam, "Itu sahanya na tangkal aya makhluk." Iblis langsung menjawab dengan bahasa, "Ana Jibril." Saya Jibril. Ditelak-telak ku Nabi Adam, piraku cenah Jibril goreng patut gitu. "Benar anjeun Jibril?" "Aqsamtu billah, ana Jibril, lakana minan nasihin." Demi Allah, kaulah Jibril, diutus ku Allah keur nganasehat anjeun di dia di surga Adam. Iblis nipu ke Nabi Adam dengan mengaku jadi malaikat Jibril. Cek Nabi Adam ning anjeun bisa cicing na eta tangkal, kaula mah teu meunang ngadegetan acan. Cek iblis di dia tong bodoh teh dam kudu pinter teh lebah dia. Nu mata kaula bisa cicing na ieu tangkal sebab kaula mah malaikat. Anjeun mah jelema moal bisa. Ngancek iblis, lamun anjeun hayang salirna cicing di surga, sok turutkeun nasihat kaula ieu Jibril utusan Allah. Ieu teh dam buah khuldi ngaranna. Lamun anjeun ngadahar ieu buah, bakal salilakna cicing di surga. Singkat cerita, Nabi Adam jeung Siti Hawa ngadahar seorang hiji. Nabi Adam makan satu, karena tidak ada izin Allah, akhirnya sampai tenggorokan pecah. Cabak Pak, nabung urang yang ngabenul seetik di dia. Cek urang Bogor mah dakun, cek urang ditu mah tengok. Siti Hawa makan satu, lebah tikoro liwat, ngan lebah dada pecah jadi tilu. Nu dua cicing na dada, nu hiji lompat ke handap nyempil ting belah mana can kapangi nepi ka ayeuna. Eta mah bagian mabeurang dina babekhitan. Batak di Bogor mah lamun nyunatan budak leutik awewe bahasana nyokel sarua teh jeung di dia. Bejakeun ka mabeurang ka bubidak, "Bu, nyokelna tong gede teuing." Nu penting cumpon syarat sedikit juga. Karena anak perempuan kalau dihitannya sedikit, selesai dihitan anak cepat besar, badannya lintuh, bongsor cek urang Bogor mah. Nu kaduana di wajahnya akan lebih bercahaya. Yang ketiga, kalau panjang umur punya suami akan lebih nikmat kepada suaminya. Alhamdulillah. Cek bapak-bapak rupana pamajikan aing gede teuing baheula nyokelna cenah. Tapi na rendah nepi ka ayeuna. Alhamdulillah. Makana ulah aneh lamun kolot urang baheula ngaloba anak.
Saya ini putra ke-14 Pak, adik saya masih ada 2, yang ada tinggal 9. Mudah-mudahan saudara sing husnul khotimah, amin. Apalagi nenek dari istri anaknya 21 Bu. Saya tanya, emak nggak capek itu ngelahirin 21 kali lah? Nah Haji mama baru 21, Siti Hawa cucunya 40.000, malah gitu nggak jawabnya. Cik Abdi meureun mah dibantuan ku bidan, Jang Haji zaman mama cenah-cenah aya bidan, paling aya ge mah beurang, cek urang Jakarta mah dukun beranak. Eta ge cenah jauh imahna beda lemur, kudu nyebrang wahangan, mapai-mapai gelengan sawah, mapai-mapai sisi lamping. Kadang-kadang lamun teu kaburu mama di sawah bari ngoyos trot cenah keluar. Ku loncer-loncerna mata kitu ge meureunnya. Bahkan cek si mama araringis ningali budak ayeuna. Zaman geus model kieu. Budak nikah teu lila hamil, rek ngalahirkeun pariksa ke dokter, cek dokter ini harus operasi, ini harus sesar. Ayeuna mah operasi we operasi. Mama baheula boro-boro ngalaman dioperasi, teu ngalaman disuntik-suntik acan. Paling disuntik ku Abah sia. Mama kumaha beurang diubarana ge titah ngadiukan lebu panas. Ngebebek jahe jeung panglai cager alhamdulillah. Paling hebat di jampe kumaha beurang nyebutna ge jampe bahasana. Beurang paling ngaruakeun tina pesakna, tina kantongna aya minyak kalendo dioleskeun jadi kana beuteung ibu meunang geus herang beuteung ibu. Ceuk beurang teh heujeunkeun neng manu ngajampena. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Jurig nyingkir setan nyingkah wajurag wajurig wakunta wakunti wana wani wau batak wani oge wau.